Arkanor bútore héndilla Mog bair torfóttun kurban gorí faribó buli hoiyéne tarár torfóttun elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás goríyéne Mandalay mazé ziyólor mazé hás goríyéne búsal óiye héndilla 50 zon 50 ziyól hánor manúic ókkolor moot óiye de inor kessú hóbor loi enar. Ar NUG hókumotor torfóttun héndilla 82-or kanun báñgibo buli hoiyéne fottí uggúa koumoré modot goríbo buli hoiyéne Rohingyar uddá besa kina goijjé de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás goríyéne héndilla Donald Trumpor torfóttun héndilla ICC mazé pabonti lagai diyé de inor babote fura duniyar perecani zahér gorí de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás goríyéne Elon Musk loi ena héndilla Donald Trump loi ena tará dunúzon loi bazabazi mukabela gorá foredde inor kessú hóbor loi enar. Bangladecor BNP-r bút óibolla buli hoiyéne héndilla tarár torfóttu kucíc gorédde Daktor Yunusor torfóttu din fúnai no de inor babote perecani zahér gorédde inor kessú hóbor loi enar. Házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 9 tarík, 6 mac, 2025. Mora dor bái, en hás goríyéne Arkanor bútore héndilla Rohingya báiyain edde bóinain beggúnore hás goríyéne héndilla Mog bagir torfóttun héndilla Mog bagir zimmadar só héndilla Rohingyar kessú zimmadar só beggún milaiyéne hás goríyéne héndilla fottí ekkán zagar mazé héndilla kurbanor namaz fori faribó buli hoiyéne Mog bagir torfóttun ejazot diyé. Aró sáte sáte héndilla goru sól zin mane ki zobo gorá de asé héndilla beggúnore de mane ki kurbani gorí faribó buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun ejazot diyé buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun elan gorédde héndilla yé dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Howán cóoror mazé diyé buli hoilé Mondu, Busidong, Rasidong, Cópiyo, Mra hoóde zaga hínor mazé aró oinno oinno cóor héndilla tokoriban 10-12 wán cóoror mazé zin Mog bagir aittor mazé lafalai de asé, military diyéne gosái di giyé de asé héndilla cóor hínor mazé beggúnor mazé héndilla kurban gorí faribó buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun elan gorí diyé de héndilla yó dahá zar. Edde hátu Mog bagi héndilla kurban gorí faribó hoiyéne elan goríleyó ar edde hátu héndilla buzí no fattó de Mondur mazé zulum gorá aijjó foijjonto din bodin barat asé, bonno gorédde nolla buli hoiyéne hás gorí Bormar bútore héndilla Rohingya koum ókkole beci sinta de perecani zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, aró sáte sáte hás gorí enar Mandalay ziyólor mazé hás gorí ena héndilla kudurotor musibot ói enar military torfóttu honó ekkán suicide goríbolla ziyólor bútore saitó saitó no de nanor babote hás gorí ena héndilla ziyól hánor bútore tokoriban héndilla 50 zonor uore foijjonto manúic ókkol mori giyói. Aró héndilla siyasi politic gorédde héndilla manúic ókkol ziyól hánor mazé bor raikké de tarare dabai ocót no gorér, ar ítarare beci zulum ókkol goré, hána fina no diyé ar héndilla samor biyaram ode diarrhea ar oinno oinno biyaram ókkol ói manúic ókkol din bodin mori zargói buli hoiyéne héndilla hás goríyéne ziyól hánottú kessú manúic ókkole aros gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ze honó decór manúic ókkolore bon goijjé de asé de fottí ekkán ziyól hánor mazé héndilla ziyól hána ínor mazé hás goríyéne honó thaimor mazé thaimor hána no diyé enar ar hás goríyéne manúic ókkolore honó ekkán saitó zaibolla héndilla mouka no der. Ar din bodin zulum ókkol goríyéne manúic ókkol din bodin ziyólor mazé mori zargói de nolla buli hoiyéne hás gorí Bormar bútore héndilla military kanunire thíng gorí ena adamabazi goré de inor babote hás gorí enar insaniyotor hókor dái beci sinta de perecani zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, hás gorí enar Bormar bútore NUG hoóde íba uggúa mane ki party boniyéne hás gorí ena hábar uore hókumot gorédde héndilla uggúa NUG íbaye hás gorí ena héndilla 82-or kanun, yar agottú military, military agottú kanun ókkol bainníl de, kanun ínore báñgi ena hás gorí enar insaniyotor hókore marum goijjé de ínore insaniyotor hók wafes dibolla buli hoiyéne hás gorí Rohingya koum óite aró oinno oinno koum zedún héndilla hók no fade asé Bormar bútore, tarare furafuri hók dibolla buli hoiyéne héndilla NUG party uggúa party bani baade fottí uggúa koumore hók dibo buli hoiyéne tarár torfóttu elan gorílo. Lekin aijjó foijjonto tará héndilla hók dibolla honó ekkán rasta no miler, ar din bodin héndilla military torfóttu hámla gorí manúic ókkol marer, ar hás gorí ena tará muúntu héndilla NUG hoóde íba kamiyab zai faredde rasta dahá no zadde nolla buli hoiyéne, ar hás gorí tará kanun ó báñgi no faredde nolla buli hoiyéne, foroborti Rohingyare héndilla e decót mani loibo buli hoiyéne tará héndilla hotábattára hoiyé de thaim ín loi ena hás gorí foroborti Rohingyar uore aró musibot aái zaibo de héndilla yó dahá zar buli hoiyéne héndilla Rohingyar sinta báfa sinta gorédde héndilla insaniyotor hókor dái torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí ena NUG party hoóde íba uiththé de ítara fottí uggúa koumore bálai goríbolla, fottí uggúa zatore zaré zendilla hók diya foré héndilla hók dibolla buli hoiyéne tará boinníl de héndilla uggúa party, ehónor thaimor mazé tará héndilla party ar boni no faredde dahá zar, ar héndilla military loi enar mukabela gorí enar tará nai ói faredde héndilla yó dahá no zar, ar siyasi policy hísabe gorí enar tará muúmikká zai faredde héndilla yó dahá no zadde nolla buli enar foroborti ze koumolla buli hoiyéne tíya aiyé hé koum ínor uore aró wafes mosiyot ókkol aái zaibou de héndilla, énanore sinta de, báfa sinta de héndilla, zahér goré de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, énare sáte sáte hás gorí énar Amerika Donald Trump or torfóttun hás gorí énar ICC r mazé héndilla tin zon foijjonto ICC r bodda bodda zimmadar ókkolor uore héndilla sácca pabondi lagai diyé de, nolla bóli éna hás gorí énar ICC zimmadar ókkole héndilla sinta de perecani zahér goijjé, aró héndilla 20an foijjonto decór manúic ókkol Amerikar mazé goli no faribó bóli héne yar agottú héndilla officially elan gorílo, lekin héndilla ICC r mazé oinno oinno decór manúic ókkol goli no faribó bóli ehónor thaimor mazé héndilla Donald Trump or torfóttu elan goijjé. Aró sáte sáte héndilla Israel hoó de ekkán dec, dec ennanor manúic no ICC r mazé no uggúa zimmadar nái, no ICC r mazé uggúa hotá hoi fare de no uggúa manúic udda nái. E hálotor mazé Israelor bodol hás gorí ene Israelor uzu báfi sinti ene hás gorí Amerikar Donald Trump e hás gorí ene héndilla ICC zimmadar ókkolore pabondi lagai diyé de ennan dusara asar beci golot ham goijjé bóli hoói ene fura duniyai tará héndilla pecas zana de héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene Israel ekkán decólla bóli hoói ene héndilla ICJ mazé pabondi lagai diyé inolla bóli hoói ene fura duniyai sinta de perecani zahér gorér. Aró sáte sáte héndilla tinnúa maincór uore héndilla hona hábar céce pabondi lagai diyé in tuli lafalaibálla bóli hoói ene héndilla fura duniyair torfóttu de héndilla European Union or torfóttu héndilla hotábattára hoódde ar sinta zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, énare sáte sáte hás gorí ene Donald Trump or torfóttu héndilla yar agottú héndilla Donald Trump loi ene bút óibar agottú héndilla zibá fura duniyar tuangor Elon Musk bóli hoó, ibá loi ene hás gorí tará duní zone hotábattára hoói ene héndilla Donald Trump hóti zaibo de nolla bóli hoói ene, bút ziti no faribó de nolla bóli hoói ene 300 billion foijjonto US dollar tiya estemal gorí ene hás gorí ene Elon Musk hoódde híte fottekkán zagar mazé ziín Donald Trump ore bút no dé asé héndilla maincóre tiya foicá diyé ene, tiya foicá hábai ene héndilla gorí bút ókkol loi diyé de hé thaim ibár mazé hás gorí ene Donald Trump ore baró surote bút or mazé zitai de Elon Musk e. Ar ehónor thaimor mazé Elon Musk ore héndilla fisóttu gará gorí ene Elon Musk ore hótaibálla Donald Trump or torfóttu kucíc gorédde ennan beci golti ham gorér bóli hoói ene héndilla Donald Trump or torfóttu, Elon Musk or torfóttu elan gorédde dahá zar. Ehónor thaimor mazé hás gorí ene Elon Musk ze zagat asé, hé zagar mazé héndilla tinnán sairgán cóoror mazé héndilla bút goijjé de héçe bútore ehóno de Elon Musk hoódde ibá zita asé bóli hoói ene héndilla Elon Musk or torfóttu elan gorédde héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, énare sáte sáte hás gorí ene Bangladecór hókumote hás gorí ene fura duniyar ziín manúic ókkol asé inore ar Bangladecór manúic ókkolore ar hás gorí ene ze Rohingya refugee ókkol asé beggúnore héndilla Doctor Yunus or torfóttu Eid Mubarak zanaiyé. Aró sáte sáte hás gorí ene muúntu héndilla BNP loi ene ar héndilla Jamaat Islam loi ene ar hás gorí ene Bangladecór ehón government loi ene tará bút óibálla héndilla mocora gorédde ibár mazé hás gorí ene muúntu aiyédde héndilla December macor mazé bút goríbálla bóli hoói ene héndilla BNP r torfóttun elan gorédde dahá zar. Ar bút goillé hon tarikká, hon din, hon tarikká goríbo de, ennan tarikká funai dibálla héndilla Doctor Yunus ore hás gorí ene BNP zimmadaror torfóttun aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar Doctor Yunus e héndilla muúntu December macor mazé bút no óibo, ar muúmikká héndilla 3 mac, 2026 or mazé héndilla 3 macor mazé bút óibo bóli héndilla Doctor Yunus or torfóttun aros gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí tará duní partir torfóttun héndilla razi rabbot ói ene Bangladecór mazé cánti amal aní ene hás gorí ene héndilla democracy r sáte bút ói ene honó uggúa public hora mane ki gail no de, no more de héndilla gorí ene cántir sáte bút ókkol goríbálla tará duní dormiyanor torfóttu héndilla kucíc ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, ene ze ar hóbor óile de dóro, ar fadile video beci beci gorí share goríba, tak ar uggúa báiyor hañsé zendilla gorí. Ar bái, ende tade like, ende zodi hoó dile, Arasan News TV moggo subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.